Арҩышьыгатә маҭәашьар закәаншьа ҭамамкәа акапанра ҭшәаны алагаҩагара амазаара насгьы Аԥсны аҵакырахь аҭагалара идырԥхьаӡалоит Гәларыԥшьа араион аҟнинхозгьы жәа-жәаԥшьынажәа ашықәса рзиз Субботин Роман Омар-иԥа. Аԥсны Аҩныҵҟатәи Усқәа Рминистр аҭҵаара криминалисттә центр аусзуҩцәа анаҩс излашьақәдыргылаз ала атәылоуаҩ иеимдара анидбалаз аизолента зкәыршаз аилаҳәарақәа хԥа иргәылан арҩышьыгатә маҭәашьар метадон. Зыӡбахә ҳәо атәылоуаҩ даанкылан Аԥсны Аҩныҵҟатәи Усқәа Рминистр арҩышьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра узбарҭеи аконтрабандеи аҳазылхратә еилагарақәа ирҿагыланы ақәԥаразы аушьҭра ахылаԥшра ҭыԥсо аҟны еиҿкаау ахәшеи русзуҩцәа рыбзоурала. Ацәгьаҩ даанкылан ҳәынҭқарратә ҳәаа данахыс ашьҭахь атәылоуаҩ ганахьала ареспублика шьаустә закәан еидкыла иарбо ацәгьоура изгәаҭаны ареспублика шьаустә закәан еидкыла ахԥатәи ахәҭа ҩышәа-жәыхԥатәи ахәҭаҷи ахԥатәи ахәҭа ҩышәа-жәиԥшьбатәи ахәҭаҷ актәи азгәаҭа рыла шьаус хацыркуп. Аус лыргара мҩаԥнагоит Аԥсны аҳәынҭқарра атранспорттә прокуратура.